Hi family members, sab kinika ase? I hope so bhal thakibo na. So etu moi ABHA ID la kina form fill up kuribo lage, etu olop information karne banai di ase. Kunba manu tu jani kena ase, aro kunba manu tu najani kena ase, aro kunba manu tu etu fill up kuribole napari kena bi ase. Etu para moi etu simple karne etu manu khan karne video banai di ase. Apni khan bi etu form sai kena apni khan fill up kuribo pare. Sob school te etu ABHA ID laga form fill up kuri ase, to etu karne moi etu banai di ase. School name, apni la bacha ki school te jai ase, etu la school la naam likhi dibi. Etu piche te apni la yate apni baba la hoile bi, ama la hoile bi, apni la guardian khan la hoile bi naam dibo pare. To moi la di kena ase. Aro piche te apni tick kuri father, etu piche te apni yate kun student la ase, student la naam likhibo de. To student la naam likha piche te apni laga documents khan yate lagibo, Aadhaar, PAN, EPIC, driving license na, etu any number etu charta te kun te la dile bi hobo. Moi tu Aadhaar laga number yate likhi kena ase, apni khan bi Aadhaar la number likhibo pare, PAN card la number bi likhibo pare. Etu ase de, etu piche te apni khan yate aha piche te date of physical consent te bishi manu etu confuse kuri jai. Etu tu apni khan date ki din te school te submit kuri ase, etu la date tu apni likhi dibi. Etu piche te place of physical consent te ki hobo, yate apni la school laga naam likhibi aro address likhi dibi. Etu piche te etu kun guardian kuri ase laga naam ase, yate opor te thaka laga, etu para signature kuribo de, yate student para nokuribo de. Hoile baba para kuri ase koile toh baba la signature lagibo, ama para kuri kena ase, ama la naam likhi kena ase koile toh ama la signature hobo. Etu piche te nohoile bi apni guardian la ase koile toh yate guardian la hobo lage de. Etu same person hobo lage de. Aadhaar card la hoile bi, PAN card la hoile bi, aro naam, aro etu signature toh. To ena kurina form fill up kuribi, aro etu part toh kuntu ase, etu toh fill up nokuribi, etu school khan para kuribo. Thank you so much.